Tanüba asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken kar tentsü asenok ajaki, anungji tamasa ni sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, iba temeshi amung ne tajung, yangi na külemtsüsa taküm tajung aser mapang tajung moatsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, tanü yangi onok ajak longjemer ne tenüngsang ken atendang Kibuba, ne ken atenba ajanga nai onok moajang, aser onok nem nai tashi tasen ka agüjang. Kibuba nem iba mapang bendanga agüja, nai mapang tajung aser taküm tajung moatsüba asoshi ne tenüngsanga sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Ken number 340. Hymn number 340. Yisu azü ajanga kümzük. Ken number 360. Hymn number 360. Yisu ne nüngdak tembar. nungi jembutsü, Yisu ne nüngdaktemar, Yisu ne nüngdaktemar, pa tembar atangji lir. Shibai nenüktsü angur, shibai tsübu indoktsü, Yisu ne nüngdaktemar. Taküm nung shisa olung alidang, Yisu ne nüngdaktemar. Pa nem wangshijang, pa teti kasa, Yisu ne nüngdaktemar. Yisu ne nüngdaktemar, pa tembar atangji lir. Shibai nenüktsü angur, shibai tsübu indoktsü, Yisu ne nüngdaktemar. Ken number 384, 384. Kü den ya junga lir. Kü den ayonga masütepa lidang, tejakji tulu alidang, tia ajak nung ya kü nem shidaktsür, kü tanela den ya junga lir, kü den ya junga lir, kü tanela den ya junga lir. Mojing asüküm ati tangaka, tejaja sünem nungi lir, kü tepezüti ya Khrista meneta, ni kümzüktsüba azü ayim. Kü den ya junga lir, kü tanela den ya junga lir. Kü menen kar ta masüsa kaja, kangki nung. Ken number 405, 405. Sentsüwangshi Nüji. Menena kini alena ali, tesama alar yenzü agi, Yisui menen tsüngden salaja, sentsüwangshi nüji ni angu. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tamaser teti pa kü meyong. Alima yima ser tenep merem, December rara nungi nüji, ama joko na nungi nüji pa, kü menen ajak nungi nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tamaser teti pa kü meyong. Asüküm temenen nungi nüji, rongsen pembuba nungi nüji, jakla tamajung aina tok nungi, mejembiteta maren nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tamaser teti pa kü meyong. Tetsübu tatenden nungi nüji, shisabulu nungi anüji, ketak nungi yongra kendoktsüsa, tekümtetba dak ni nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tamaser teti pa kü meyong. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Good morning. Tanüba koi nangka asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba tekülem kilemboki aitogo. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den külemi pela agizükba metetdaktsür. Nüngjak kar tanabuba yangi yamai metet pelaner. Taküm küma asenok aki ama kilen saro sen 100 kibong shia, sen 100 aji mapang sürtemi saruyonga arutsü. Anungji asenoki aki dang inyakba ama parnok aiben tetsüng tebang mopuludaktsü agütsüra bangla kanga dang pelatsü ta asüba ibaji ka metetdaktsür. Kibong shia sen 100 kilen saro ibaji saruyonga arutsü. Tanabuba nung 10 March aji arua aliba deobar asütsü. Iba ya asenok calendar nung aliba ABAM Mission Sunday lir, aser arogo ajak nung iba ya amunger. Aser asenoki teti inyaka aruba ama, iba anogo asoshi ABAM nungi mission osang aser envelope bener yoka lir, aji mapang sürtemi lemtsüyonga arutsü. Saka kibong ajak atajima masü saka parnoki copy aji tera meperi dang bena arua lir. Anungji ajakbo madongtsü akok, saka nenoki envelope oda ner kidang akaba envelope ka nung ABAM mission asoshi shilem agitsü Tsüngremer tejembiba lira bangla, nenoki idakji shilem agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Taruba deobar aji iba anogoji asütsü. Tang ya Dimapur Baptist Women Union parnok exposure trip Himachal nung oa agi lir, aser idaki parnok aji executive members tem den külemi, associate pastor women tem idakji oa agi tendagi, aser asen arogo nung ya full time staff, Mrs. Amongla Aier, associate pastor woman, la oa tena lir, anungji parnok trip asoshiji asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Pezübuba nung, Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry taküma Homeland Tour aji April 1 nungji aotsü asoshi renema lir, aser iba asoshi temetettsü kar yamai ni asenok dang shiner. Iba ya class 10 aser 12 shirnok final exam agütsür lir, parnok asoshi dang asütsü. Aser ajakbo anir motettsü asünungji, fellowship shia nungi tetsür ana aser tebur ana, nisung pezütsü dang fellowship shia nungi aji agitsü. Anungji shirnoki owner, donortemi fellowship office bearers mesüra bangla pastor nem tenüng aser contact number agütsütsü asoshi ibaji mepishir. Aser iba yabo first come first basis nung dang aji yoktsü. Anungji donor lira bangla tanü nungi nenoki tenüng agütsütsü ibaji mepishia metetdaktsür. Aotsüburtem asoshi, aotsüburtem ajak nungi sen 100,000 ibaji sarutsü. Aser last date of submission ji March 10, March 10 ji asütsü. Anungji tekradiba nung, aji Homeland Tour nung ya asenok tanela nunga, aser ano shisatsü nunga tangazükba jenti ngua jajar. Anungji donortemi yamaji tenüng agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. Asenok calendar nung aliba ama, asen teshi sentong March 15 nungi 17 tashi ya lir, aser iba ya fellowship wise nung agitsü. Aser iba asoshi Tsüngrem o jembir speakers aji tajung dang asenoki arrange sa lir. Anungji 15 to 17, 15 aonung nungi tenzüktsü, aser 16 Saturday ibaji morning evening asütsü, aser Deobar devotional sentep nung iba sentong ya tembangtsü sentep pezü asütsü. Anungji asenok ajaki sarasadema iba nungji atentsü asoshi plan sa atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Ano tongtibang nüngdaka, tabai asen taba chirtem, taba züngsemtem, overseas missionaries shirnok oa lir, parnok nem teyari agütsüba aji sentong ka lir. Aser aji parnok missionary pezü pungu ka nem iba teyariji agüja arudagi. Anungji arogoi ajakbo aji memetet jematsü akok, anungji taba züngsem kar foreign country nung oa agi missionary inyakertem lira bangla, takinertemi missionary, mission director nem tenüng aser koba nung missionary inyaker, ibaji inyakba organization nungi tejangja zülur külen March 30 tashi nung agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. Asenok taba chirtem foreign nungwa agi missionary inyaker kar lia bangla, koba nung inyaker iba organization nung yagi tejangja zülur külen, aser iba ya missionary dang asütsü, anungji parnok jagi aji arogo teyari akinera bangla, aji teyari tilaka agütsür, anungji tenüng agütsütsü asoshi, March 3 tashi nung mission director nem agütsütsü ibaji mepishia metetdaktsür. Ano 2024 taküm küm ya asenok overseas missionary ka yoktsü, foreign missionary ka yoktsü aji asenoki lemteta lir. Anungji missionary aotsü tenangzükba akar kar lira bangla, taba mission director nem aji pa den tongtep rateptsü asoshi, aser apply asütsü asoshi ibai mepishir. Aser iba application yabo ajak repranger külen screening committee kati dang ibai select asütsü. Taküm küm asoshi nisung ka dang yoktsüba lir. Anungji aser iba yabo taba züngsem asoshi dang masü, saka aji shirnoki sa jangrar parnok ajak asoshi lapoka lir. Repranger külen shirnok aji screening committee ajanga shimtir parnokji yoktsü ta asütsü. 4 to 9 March, choir kenden sentong 1 lir, anungji iba sentong asoshi asenoki sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Aser computer training akiner lira bangla, batch kabo jokola tenzüka akinagi, ano computer akinerji aika ta asüba agi, ano batch ka asoshi aji lapoktsür, anungji shirnoki computer training agitsü asoshi jangrar, 9 March tashi nung Mr. Tali Longkumer, music director, pa nem aji form fill up sür külen agütsütsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok March ita nung aji party amungertem asoshi sarasademtsüba anogo lir, anungji iba sentong agitsü asoshi Reverend Wati Kijo, Associate Pastor, pa nem mapang agütsür. March ita nung asortem kuinaka lir, ken nokdaktsü mepishir. March ita nung asortem. Idaki tenla ki telung nung alirtem aser media ajanga kuinaka lir nenoka pei tesem nung nokdaka tatsü ni laishiba ka züngtsü tesür sarasademtsü. Kechisa rana pa ajanga tok, aser kechisa yanglugo, pa metenibo kecha meyanglu. Pa dak taküm liasü, aser takümji meimchir tesangwa liasü. Tsüngrem moajang, moajang. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, taküm agütsüsang na, temoatsür na, teyarir na. Kibuba Tsüngrem yamaji teyangluba jak madang, taküm aliba jak nem nai tang o sashitsü taküm agütsür. Meimchir na mesükba nung yangluba Kibuba nai yamaji taküm iba lima nung yuja. Ne sentong ataloka temoatsü ka iba lima nung jangratema lir. Kodak lima alitsü Kibuba nai na mesükba meimchir nem moatsü. Tanü Kibuba Tsüngrem ne chirtemi ne nem tenüngsang agüja. Taküm tanita March ita nung adianutem koinaka ne sentong nung iba limai yokogo. Kibuba yamaji küm balala, tain tanur, aser yamaji Kibuba Tsüngrem jenjang balala nung nai ne chirtem moatsüogo, Yisu ne tenüng asanger. Iba March ita pei asoba ita bilemteta, pei asoba anogo bilemteta, Kibuba Tsüngrem siar aoba, ne temoatsütem ne tekümzükbatem züngdanga ne nem tenüngsang tetushi agüja. Ano küm tasen ka, ita tasen ka tenzüka aodang, Kibuba Tsüngremi ne chirtem ajak moajang. Ne tsüngdang ajemalua adianutem koinaka iba tekülem kidang nokdaka lir. Aser yamaji tesem balala nung ne tsüngdang sarasadema mena lir. Kibuba onoki ne tsüngdang sarasademer. Ne chirtem ajak Kibuba Tsüngremi moajang. Taküm arishia nung moajang. Pei wadang tenzükba nung Kibubai azü karudakjang. Yamaji anogoshia alishi nung tain küma arishi tain akümdang, yamaji maneni tanela nunga temoatsü ka, tanela nunga tashi ta tain küma intettsüsa, Kibuba Tsüngremi ne chirtem ajak moajang. Tanü nungi tenzüker Kibuba Tsüngrem, anogo tasen, taküm tasen, yamaji küm tasen na yakaodang, Kibuba taruba küma March ita tonga, Tsüngremer taochi nung lana niangdi süden nung sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Amentsü Tsüngremi moajang. Saka ochi nung külemertemi tebu dang, tanela nung aser atangji nung külemtsü mapang arudagi. Aser aji tang lir, kechiaser pa külemertem asütsü tebui ibala bushir. Tsüngrembo tanela aser shiriba külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Temeshi anogo, Tsüngrem chirtem koi naka pa külemtsü asoshi tanü arua lir, menden tenüng nung aser arogo tenüng nung pela agizüker. Tang nungi tenzüker asenok fellowship ajak longjemer tamang ka nung pa külemba nung, yimya balala agi pa külemba nung, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi ta ayongzüker. Asenoki tekülem tenzüka teloki shilem agia ken ka atentsü, ken number 298, Ni na meyong lir O Kibur. Iba ken ya tener külen asenok ajaki noktaka lia, Kibubai sayuba sarasadem agitsü. Lapokra külemi noktaker tendi. Ni ne meyong lir, ne o angashir, ne meim indang ashir. Tamang agi ne dangi aruner, ni na anasa liner. Na anasa aruti Kibur, ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zütangi aruti. Yisu ne taochi aina ki ni na tenzüktsü meshitetjang. Kenela teyela ne dak yua, kü dak ken nung na sasa. Na anasa aruti Kibur, ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zütangi aruti. Temeim taru ni mangatettsü, iba lima jatangbo. Tepela tulu jini matongtsü, ne dak mesüzük tashi. Na anasa aruti Kibur, ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zütangi aruti. Asenok ajak külemi Kibubai sayuba sarasadem agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshisang. Ne yimli arung. Kotak nung koda lir, alima nung aji oda ne mulungsang. Anogoshia chiyungtsü tanü onok nüng koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Ajak amentsü. Sentong temoatsü meshia, sarasademtsü asoshi yangi asen den tena aliba, Mrs. D. Asenla Yimchen, sabangi arua sarasadem agitsü asüngdanger. Amangba purtem ajak temulungjang nung morumer sarasadema lidang, asenok den ni sarasademer. Tianglur Tsüngrem, na koda tulu, onoki na tushir aser na olutsür. Küm tenzüker ita na, ne taochi nung onok anir arur, ita asembuba mezüng tiupar na, nai onok nem taküm tajung yutsür. Ne dak amangba pur koi naka na külemtsü aita lir Kibuba, ka danga memoatsü malitsüba ni ne dang sarasademer. Kibuba iba tekülem menung rasüta, hospital balala nung, aser kidang shirang yipten nung alirtem ajak nem taneptsü agütsür. Taruba nungibo arua tentettsü asoshi ni sarasademer. Kibuba ano, anema yutsür, ka yita yutsür, na külemdaki arutsü mebilemtepa pur ajak mulungjang nung nai jembiang. Aser Kibuba mesüngjemtepa tanela ka agi parnok dang, na külemdaki arutsü, ne dang sarasademtettsü, ne o angatsü jangra kümdakjang ta Kibuba ne dang mepishir. Hallelujah, temoatsüba Tsüngrem. Ne tanela temeshi ain ka metera, onok yangi alir ajak amajok nung dang külemtsü. Kibuba nungji, na nungi, Kibuba, tanela tatemba onoki akiner. Meimprongba tanela kar dang alira, Yisu tenüng nung aritoka sarasademer. Aser tanela temeshi na arung aser nai onok ajak akümbanga. Tsüngrem nai onok tanela tenük lapokjang, tanela tenarong lapokjang, aser Kibuba temulungjang kishi lapoka, shitakba ne o chichiba onok mulungjang nung aitsüsa, aser taküm nung benshitetsüsa, angazüktsü asoshi Tsüngrem, amangba pur kuinaka tsüra süta mena lir, ajunga süngdakjangma Kibuba. Tsüngrem tanü anogo menteni anir, ken agi Tsüngrem tenüng asangdang, aser Tsüngrem tajung shio mesüra, Kibuba Yisu balala program agi Tsüngrem na tushidang, ne tanela nung jembitsü, ne tanela nung atentsü nai moajang, ne sanüker shibai, Tsüngrem o, ne melena pelenzüktsü asoshi renema lir, tanela nung jembiba ajanga, onok ajak temoatsü angutsüsa, Tsüngrem nai balaka dang awa pangang aser nai moajang, meima aliba shisatsüji Tsüngrem nai agüjangma ne dang sarasademer. Hallelujah, taküm Tsüngrem, na koda tulu, onoki na dang olutsüdi. Tsüngrem, iba küm tepiyong program tajung aika dang yanglua yur, tasüba yipteni aiba nisungtem jenti dang kar. Saka Tsüngrem nai onoki, onok tang yangi kuinaka sentepa lir, ajak nem arishi tajung moatsüba asoshi pelar. Tsüngrem item ajak yagi iba küm ya tebur junga temtettsüsa arishi tatsü lir nem arishi talang moajang, tashidak adoktsü kar dang alir item ajakji Tsüngrem nai aneptsür Kibuba, ni aneptsüba Tsüngrem ajunga den tena ali nung, nai ajak nem health tajung moajang. Tanela nunga, taküm nunga, Tsüngrem kümküm kümküma, ne den nokdaktsü, ne dang sarasademtepa taküm kaka asütsü nai moajang. Arogoi iba küm sarasademba küm asütsü ta lemtepa ama, kija kibong taküm shiai, ne den longjemtepa, ne dangi sarasadem yoktepa taküm asütsü asoshi, Tsüngrem nai onok amangba pur ajak nem iba tanela tejangraba agüjang ta ne dang sarasademer. Kibuba Yisu, tang nungi tenzüker, iba tekülem matem tashi, ne kabuma nung dang amoka yuja, tanela temeshi jazüka dang sarasademer, sentsüwangshia junga ne meyongdangsang. Amen. Tanü yangi asenok den mera kata mena aliba choirtem ya, Merali Fellowship nungi, tang parnoki ken ajanga kuli süba nung mapang shilem agitsü, mapang agütsür. Ken tajung ajanga telok ayongzük nung kanga pelar, Tsüngremi nenok taküm madang maneni ano moajangma. Ni Kibuba nem kü dang ajungba ajak asoshi kechi agütsütsü? Pa nübur ajak matsüngdang ni Kibuba dang tatemzükba agütsütsü. Ni na nem tenüngsang agütsüba tenlatsü, aser Kibuba tenüng nung ajatsü. Tsüngrem meyong ter shilem aser tanga tenla balala bendenba ajanga asenoki Tsüngrem külemtsü. Iba ya agizüktsü asoshi yangi asen sanüker lima küm nungjar, pa nem mapang agütsür. Tenla kar yamai zünga metetdaktsür. Ki meshitetba tepela tenla, sen 45, from Mr. and Mrs. Nokinkaba, Chujimlang. Tepela tenla tutaba, enclosed rupees 20,000 from Changki Fellowship, Dimapur. Tsüngremi tetenlar taküm telok maneni dang moajang. Asenoki ama aliba tenla balala ter shilem asenoki sarasadema, asenok ajaki noktaker Tsüngrem sangang pai moatsür tendi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang, koda keria pa sangang, asem prongla tenüng sangang. Amen. Asenok ajaki shilem agia, ken ka atentsü, ken number 130. Tang asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü, tanü Tsüngrem o jembir, Mr. Yimnatoshi Longkumer, Associate Pastor, tang nungi tenzüker anünga aliba mapang ajak pa nem bendanga agütsür. Tsüngremer mapang tajung asoshi asenok ajaki maneni Tsüngrem tenüng sangdi. Tsüngremi ita tasen ka asenok ajak nem moatsüogo. Ibai temoatsüba ita ka asütsü. Tsüngrem dang sarasademtsü. Tsüngrem dang temoatsü meshitsü. Tsüngremi moatsüba asoshi tenüngsang agütsüba. Aser iba ita tepiyong asoshi, kodaker taochi tulu, kü taküm madak, ozü kibong madak, ozü arogo madak lidakjang. Tsüngrem temoatsü meshia, iba ita nung, asenoki mokoktettsüsa, tatidang, aser lendong timtem, tarudaktsü ta, Tsüngrem dang, item tekümzükba taochi temoatsü meshia. Asenok ajak külemi shilem agia sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Yisu, anogo aser mapangtem ajak ne meyong lir. Nai moatsüba anogotem asoshi tenüngsang aser tetushi agütsür. O Tsüngrem, ne chir taküm shia, temenenba purtem, saka ne taochi agi alangzükba, aser nai yimli bilem tulu sayuba ne chirtem. O Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür ahi. Ano ita tasen ka, nai onok nem moatsü nungji, tanü onok ajak külemi longjemer ne arogo, fellowship ajak sentepa, onoki ne dang tenüngsang agüja. O Tsüngrem, nai onok dang ajungba asoshi ne dang pelar, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsüra. Tsüngrem, onok tashi maitba, onok metok meperi, onok mapensaba jenti liaka, nai item ajakji amatoker, nai item ajak nung onok nem tatok agütsür, ne taochi agi ano ita tasen ka onok nem moatsüdang. O Tsüngrem, ne taochi angatettsü, kodakeri onok nem tanela nung tangatetba agüjang. Iba ita ya, nai onok nem moatsüba ita ka. Anungji, kechisa ataloktir, Tsüngrem taochi agi onok taküm shia nem, kibong shia nem, aser ne arogo nem yamaji tangatetba, aser terajem shisatsü, aser tanela tarongba, aser kodaker temoatsü, item ajak ajanga aotsü, iba ita ya temoatsüba ita ka, nai onok taküm shia asoshi kümdakjang. Ne dang tashi, taochi, meshiadang, tenüngsanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibuba, ne meyongdang sang. Amen. Daniel tapu 5, Daniel tapu 5, tekong 1, tekong 30 aser 31 ta jini azünger. Daniel tapu 5 tekong 1, Belshazzar chubai par tamarener mirijang ka asoshi benjong tulu yanglu aser mirijang jakdang yi ajem. Tekong 30, pa nungjisa Kaldi chuba Belshazzarji tepsetadok, aser Media nunger Dariusi yimliji agizük, shiba arishi küm 62shi liasü. Tsüngrem moajanga asenok ajak maneni moajang. Tanü azüngba Laishiba tekong nung, Babilon chuba Belshazzar pa taküm nung kechi atalok, iba indangji azünger. Asenoki tanü azüngba nungji, chubai par chubar jamirtem asoshi, mirijang ka shia asoshi benjong tuluka yanglu, aser iba benjong nungji chubai anir ya jemtenzük aser parnok pelatep. Laishiba otsü ashir, tapu 4, tapu 4, Nebuchadnezzar pongmang pongmangba do, pongmanger külen, atalok yonga arur, küm 30 chika lir, iba chapter 5 tapu 5 ya ataloka ta sür. Anungji Nebuchadnezzar sür küm 23 jika lir külen, chubai par jamir merjang ka asoshi benjong tulu ayonga iyajembaji historiantemi iba tangatetbaji agütsür. Nebuchadnezzar sür külen Ami Marduk pai yimsü asü, aser iba sülen Nabonidus ta aser chubai yimsü asü, aser otsü ashir, pa yabo chuba tarensi nung aruba masü. Asenoki tayim tanar ta asüba amai, tangar nung ya aruba, chuba hereditary line nung aruba ka paji masü. Otsü ashir iba Nabonidus ya Arabia nung Tema ta aser tesem ka nung, aji Babylon yimti nungi mile 500 shika ora aliba yimti ka nung, pa yangji timba li, aser pa yimsü benshitsü asoshi, pa iba tesem nungji ali ta otsü nung angutsü. Kodang Nabonidus ya Babylon nung mali, pai Tema lima Arabia nungji pa yimsü benshia ali iba chuba yagi, par jabaso Belshazzar, Babylon nungji pa mendaktsür tebuji Tema lima nungji, Arabia lima nungji pa yangji ali. Anungji iba jagi angateter, tebu tenaji, tenar pongla chuba, tena ponglaji kasa. Tebuji wagi alir, aser jabasoji Babylon yimli nung alir, ta chuba yimliji nisung anati sakuku tashi bener aliba mapang ka nung iba benjong ya ayong. Par putu mapang nung chubaji tanübur süra bangla, chuba akümtsü sangji ano shisa jagi madong, ano tanur kinü dang süra bangla, paji chuba asütsü aser pa tain maküm ta shiji, chuba mapaji inyaktsü atema, chuba mesüka nisung ka shimtsü, aser pa jagi chuba mapaji inyaktsü. Chuba dang nung jagi pa tuluba masü, tilaba masü saka tena külemi. English nung co-regent ruler ta ajar. Aki mapang Sparta aser Rome nung, par yimten yimli nung, yamaji koda masüba tia arudang, parnoki yamaji sa benshia aru. Chubaji tain maküm tashi, chubaji nübu majung tashi, ta parnoki yamaji chuba melenaji chuba yua li. Anungji Belshazzar ya tebu den yamaji chuba mendenji lemsar aliba mapang ka iba ya atalok. Tukong ka nungji repranga bangla, nisung merjang ka, chubar jamir asoshi, pai benjong ayong. Chubai benjong ayongbaji, iba ya mezüng masü, pa chuba ta asünungji mapang shia yamaji ayonger, aser par putu nung par tendak yamaji inyaker. Saka yangi kechiba tang benjong ayonger, kechiba benjong ayong ta asübajibo tesüngmangtsü ka lir. Babylon yimliji Persia nunger yimakeri meketbanger liasü iba mapang ya. Saka ano Persia nunger yimaker jagi ata meketbanga liaka iba yimti ya kanga dang tamaren aser kanga dang tasüita aser tsükchir maitsüsa jara tulu yanglua aliba yimti. Otsü ashir, kur talongtsü, kuri aniba kari to, kur pezü külemi tapak ka nung aotsüba, iba kur talongtsü kari to, ken nung meyiptettsüsa, parnoki yangluba wall tekolak nungji, kur talongtsü kur pezü mener, kur pezü agi aniba, ken nung meyiptsüsa, wall ji temelem, lenmang yanglua liasü ta asü. Dimapur asenok lenmang dang nung ya tuluba süsü südi aji. Asenok dang tangken lenmang dang nung ya tuluba süsü südi. Otsü ashir, chuba ya anir, par chubar jamirtemi, chiyongtsüji küm aika, temai madokaka iba yimti nungja, chiaka ayawara marutsüsa, chiyongtsüji parnoki stock sa renema yur liasü. Euphrates ayong ya, iba tema nungjang parnoki wall ji ao, anungji tsükchir arudi asünunga, tzüji adener wall ji sokota to süba, tzü nung arudangji parnoki meteta toker ta süba. Ali meimchir tashi agibo, tsükchir ibaji atena koda arutsü ta bilemba. Parnok sasa, parnok dak temulung olua aliba mapang ka liasü. Anungji parnok mulungjang nungji, shibai kechi ashitsü, shibai iba yimti ya amaktsü tatishitsü agi. Tanü asenok tamanger Christiantem anemba government kati asenok yimsü aser tamangertemi vote agütsü, tamangertemi parnok dang vote ji ayok. Nungja asen anemer ta ashi nung, asen lima nung shibai kechi ashitsü, shibai tekülem ta ashitsü, shibai süngtemtsü, shibai nokdang ali ta asenoki jembiba amai. Saka tanübo asen kidangeri, asen yimsü tebenshi ta ayimoktsüdang, threaten asüdang, kasa party bur jagi government nung ajibo nunga anioker külen yabo masü ta yashi yakenü jembibaji masü no. Asen arogo nung taoba hopta North East India nungi sentepa mission sentong tuluka agiogo. Aser ibaji North East nung mezüngbuba masü, tamalena agir, tamalena tebur junga agi. Saka mission ta masü, harvest ta melenti tangba yabo mission mapajibo teinyak ta sürji, harvest taji tapetaraji inyakti. Nenok Nagaland nungbo kecha masü tako, saka onok inyaker, onok ozü limai meyipa aodang nenok kechiba ibaji inyak ta, onok dang asüngdanga lir. Mission conference nung o jembir tajung tanga lima nungi jaokti ta jembi nung marudaktsü liasür. Tourist visa nung arua jembir bangla, na tourist sür nung kechiba Tsüngrem o jembi ta. Aser Tsüngrem o jembitsü arudi sür bangla ajibo memelatsü ta visa magütsüba. Persia nunger yimaker ya Babylon meketbanger anogo ishika. Babylon yimli ya Persia nungeri parnok rara nung maktoker. Belshazzar tebuji Nabonidus ya war nungjagi jena aor külen, pa jena ao nungji joko, par yimli amaksa asoshi Babylon yimli doagi arua Persia nunger doagi lungbanger aliba mapang, jabasoi benjong ayongba lir. Anungji aji tsükchiri meketbanger ali nung, benjong longsuba amungbaji tamashi amai. Meinyaktsü ka inyakba amai. Yimaker tsükchirtemi meketbanga yur, benjong ayongba chuba denji, Nagaland, the land of festival. Asenoki metemdangdi. Tetsü tebu nungi, pei kin, pei temeten, pei benjong mung aruba, iba indang ashirba masü. Saka Belshazzar chubai pura bujia benjong amungba bendenlokba ama, tanü asen lima nunga asenok benjong sabuba telok ka akümer. Yimakeri meketbanga yur, asenokbo tetsübu terata kecha mali benjong amungtsü no. Belshazzar chubai yimakeri longpanga yur kechiba benjong amung kari ashir. Par nüburtem dang kecha masütsü ako, onok lir nung oda ta sayutsü atema, tetsübuji melidaktsütsü atema benjongji ayonga. Ai, yimakeri meketbanga odo. Saka chuba aser par jamirtembo benjong mungdar ja, tetezüji kecha masütsü ja, parnoki meteta lir ta, parnok temulung lemdaktsütsü atema benjongji amunga ta kari ashir. Kari ashir, parnok ya Persian nungeri rara nung koker Babylon yimtiji joko parnoki longpanger koda itsü ta asüba mapang ka lir. Tzü agi meketbanger, wall temelemba tekaji agi longpanga yur, chiyungtsü ajaker nema yur, küm noklang koi ka parnok ya asenok longpanger ka züaka odang tokjang. Shibai asenok amaktsü ta bilemba agi mezü meküma parnok benjong amung. Naga nunger Aor tamangertem iba denji metemdangtsü mesüka tanü asen tia ka asem. Tia yamaji lir asem. Ano kari ashir Nabonidus, Belshazzar tebu do, rara nung tongpang nung makokser jenao. Anungji tebu jenaorji joko ni kübu den külemi masü saka ni kü kecha asütsü, ni chuba asütsü ta pa mulungjang nung tepela ka, tangbo joko ni kecha, tangbo kübu den masütsü, ni chuba ta pa bilemba agi tsükchiri longpanga yur, pa jenjang tajung ka anguba agi, pa pelaba tenüng nung iba benjong ya ayong ta ashir. Saka koba reason, koba kuli agütsüdir agüjaka, ibai benjong ka liasü. Iba ya Babylon nungeri kümshi amungba benjong ka masü, saka chubai puratetba benjong ka liasü. Ibai parnoki munga aruba benjong dang nung ya ano alakteta alia benjong yanglutetba, puratetba benjong ka liasü. Rongsen aika indokba, taküm tia raksaba, pei jenjang tsükchiri meketbanga yur, shisa pulutsü melena. Parnok shiazü tejangraba nung, parnoki longsutsü pelateptsü asoshi, parnoki yangluba benjong ka liasü. Ibaibo tetsü tebu nungeri bensaruba benjong masü. Iba benjong ya tulu liasü. Yimya agi chuba ya benjong tulu nung, yamaji ayongba benjong nungji telok denji mechiyonger. Pa balaka chiyonger, saka chiyonger külenji arur aser pai yi ajem, aser parnok den yi ajemtsü tenzük. Benjong nung chubaji külemi par jamer den mechiyonger saka, chiyonger külen pa yi ajemtsü asoshi pai telokji busharu. Chuba ja benjong longsüba nungji, pelatepba nungji, shiazü jangraba nungji, adentsü ta pa jangrasüta aru. The wine began to flow. Yiji talubusa ayim. Kodangi talubo sayimdir, tokolok shisatsü agi, teka tetsüng tepang yagi, normal o mejembitsü. Pa mulungjangi taila shisatsü ka nem anidaktsütsü tenzüktsü. Tanü pa züngba laishiba tukong jagi ashir, Belshazzar chubaji, par chubar jamir denji arua iya jam tenzüker külen, pai pa mulungjang nung yi majemdang mebilemtetba ka bilemteta inyakbaji. Chuba Nebuchadnezzar-i bener aruba, temeshiba maroktem, hon agi yanglubatemji bener arung. Yangji yi inok, aser pa, aser par metemer, par chubar jamirtem, pa tebutsütem ta lir, wives, not just one. Pa kinungtsütem, pa tebutsütem. Aser ajang masü, ano concubines ta shia lir. Pa tetongtem, pai anishibatem, tetsürtem den, iba temeshi marokji pai yi letter külen, pa mulungjang nung pa shisatsü nung pai iba temeshi marokji bener arua, yangji yi inoka, iba nungji pai yi ajemtsü tenzük. Tukong 2, tukong 3, aser tukong 4 nungji shia lir. Ibai temeshi marok liasü, saka parnoki ibaji menendaktsü. Tapu 2:3 ta nungji repranga bangla, pa iba benjong ya mayongdang Tesülen tapu 2 lur külenji repranga bangla, Nebuchadnezzar shibai iba temeshi marok benaru, pai ashi, pai ayimoktsü, shibai Tsüngrem anema inyakdir, paji tepsettsü. He will be brutally killed. Nisung yimya agi masü saka tetsübutsü ka pa takümji agitsü. Saka tanübo pai ibaji amatoker. Temeshiba oset nungbo, temeshi mapa tembo aji memeyokteper koda, chubai renema yuba to pai amatoker. Pai temeshiba jagi, pa memeshiba mapa inyaktsü tenzük. Abijemtsü shin 20 tukong 1 nung reprang. Alcohol is sometimes refers to as a false courage. Taila tashi agütsüba dangji alcohol ta ajar. Iba chubai ayongba benjong yagi, pa mulungjang, pa shisatsü sayu. Aser kodang pai benjong ayong, pai yi ajemtsü bilemtet. Aser pai kodang yi ajemtsü tenzük, pa shisatsü teperiba to agi meperiba aküm, aser pa mulungjang nung iba temeshiba osetji menentsütsü, pa mulungjang nung tasü tai tanela ka agütsü. Tebui yamaji aserbo tepsettsü ta shia kar. Saka tepsettsü metsübur, tetezü taila tashi ka agütsüba yi jagi. Election nung yi jemdaktsüba tai. Metemsüba nisung shimba ama. Election nung, tejemner jemang aser rong ka azüngteter, mejemner majemtsü, tejemner ajemtsü, shinga kangshia masü ta aser rong ka candidate par kidang yutsübaji. Shinga taya masüji tejemner ajemtsüba dang yutsüji. Ibaji jemer shisatsü tangaka arur, meshimtsüla nisung ka MLA kümdaktsüba ama, minister kümdaktsüba ama. Chuba yagi benjong ayonger yi ajem tenzüker külen nungi, pai tebu nungi inyakba, meinyakba, Meinyaktsüla mapa, pa mulungjang pa shisasa agi arudaktsü. Chuba, yi benjong nung, yimaker nungi, koda kümzüktsü ta ratatsü melena. Item ajakji ama tokdaktsür. Pa mulungjang nunga itemji bilema marudaktsü. Ano ta meimlaba, temeshiba jang, mezüng meshitsü tenzükba, chuba. Suddenly ta shia lir. Aok saka dang, meimlaba. Belshazzar chuba, pai inyaknüba inyaka alibaji, aok saka dang anendaktsü. Teka ka adok, aser wall nungji zülutsü tenzük. Milentong anasaji ta shia lir. Milentong anasaji tekaji adok. Milentong anasa wall nungji zülutsü tenzük. Tamang nung tera tezüleng ka asünungbo, onok ya angua, onok anasa angua ta asütsüba. Saka milentong tesangwa alidak, ajaki angudak, ajaki jangja arprangdak, tesangwa peria alidakji, teka ka adoker zülutsü tenzük. Kodang Belshazzar chubai iba tekaji adoka zülu tenzük. Paji pakla pakla wadok. Aser pa mulungjangi tetsübu ka ait. Otsü ashir pa temokok atendenba tenzük. Tanur comical otsü ka azangar mai. Saka Belshazzar tetsübu ka aitbaji, tesüngmangtsü tetsübu ka asü. Teka ka adoka zülur. Aser iba nungji ano zülubaji pai mangateter. Anungji pa chuba asünungji, shisa takatem, par yimti nung alibatem jazena kechi zülu, tetezü kechi, kechiba, milentong anasaji teka ka adoker zülur. Asüngdanger saka shingaia meinyakteter. Tukong tenet, shibai ibaji koktir, shibai iba ya langzütetdir, kü yimli nung tasembuba jenjangji agütsütsü. Tetezü tebu, iba sülenji pa, aser iba sülenji pa nemji positionji agütsütsü ta asübaji. Tetezü tematiba jenjang pai agütsütettsüba. Tebu melena pai na tuang ta meshitet. Pa den sakua pai meyunü, saka pa kübok kü next shibo, paji südaktsütsü, shibai langzüdir, shibai shitetdir. Ajaki merangdanger, ajaki inyakdanger, saka Belshazzar asoshi special teyari ka nüngdaka liasü. Otsü ashir, queen jagi iba rongrong shirongji angashir la takdang jagi ait. Nübu aliba mapang Daniel ta ser ainker ka liasü. Pa jagi sa, tongtibang tangatetba agütsü. Paji bushiang, pai shitettsü, na kechiba shisa bulur. Call for Daniel. Tukong 10:12. Queen ta ser bangla iba ya tebutsü masü saka tetsü ta otsü nungji zülua angur. Kechiaser tebutsü nunger tobo ajak pa den benjong nung to liasü aji. Anungji iba queen ya Nabonidus kinungtsü Belshazzar dang nübu nunger mapang atalokba Daniel ta ser ka lirko, tanga taküm lirko ta. Daniel arung aja aser pa dang iba khuret lemsatep. Ni ne nem jenjang tajung agütsütsü, kü dang shiang, ni na moatsüdi kor. Otsü ashir, tebu Nebuchadnezzar mapang nung to, Daniel ajungkoda aliba to, ajungkoda toktsüba to. Danielji menüngdaker ta ser iba jenjang to indoker, tebu o par jabaso nunger, Belshazzar nungerji, parnok sasa, parnok metensa lirbaji, Tsüngrem menüngdaker ta ser, shiner menüngdaker ta ser, sarasademer menüngdaker ta ser, senepi maoyonga kecha masür ta ser, tekülemi maoyonga, sarasadem makiyonga, Tsüngrem nem mejemiyonga kecha masür ta ser, joko tebu nungi toktsü aruba, tebu ayamaja lir, par jabaso ayamaja lir. Otsü nungji angutsü, Daniel ya küm 81 shi liasü iba mapang. Paibo joko ama toker, saka tetsübo meteta lir. Chuba yimli nung tongtibang taküm ka asüba. Tsüngrem den jembiba nisung ka. Ni iba yimli nung tasembuba jenjang agütsüdi. Daniel-i meteta lir. Mopung nung dang ibaji sama adoktsü, anungji ni iba jenjangji makili. Kechiaser zülua akaba nungjibo, pa o nungjisa iba yimliji laotsüba nung, pa chuba sülen tatongba asütsübaji kechi nüngdak. Nai temeshiba anema, hon aser taribi agi benjong yanglu. Nai Tsüngrem amadok. Belshazzar chuba yagi, tebu Nebuchadnezzar otsü to ameteta lirko. Tapu ana asem nung atalokbatem to. Tebu dak kechi tia ajuru ato ameteta lir. Saka pa benjong nung pa item ajakji amadok. Pa süküm, pa mezü mekümba, pa akaba nung pai temulung alem. Anungji pa Tsüngremer tsükchir aküm. Pai Tsüngrem anema inyak. Tansütsü pa tenzükba agi ngur. Iba yimti nung alidang, pa akaba dak temulung lemja lemba chubaji Belshazzar ja ka liasü. Tanübo lokti tentet balala nunga, ni tenetdang atentsü, ni metenetdang matentsü ta. Onoka balaka razükti ta, onoka balaka süti ta. Shinga ya shinga kecha shitsü nüngdak mali, ni aka süsa lir, kü sen agi lir, ni inyaktetba agi lir ta. Tulung junga tebong küma maru liasüba. Asenok iba putu ka nunga lir. Iba mentality bener nisung aika dang lir. Belshazzar chuba ama, tebu nunger koda liaru, tebu nunger koda liaru, iba yimti nung Tsüngrem anema inyakertem koma atalok mebilemdangba, pa akaba nung, pa sentsü nung, pa ayak nung temulung lemer, pa mezü meküma yimsü asüba mapang ka, pa takoksa ajuru. Wall nungji kechi zülu, Mene, mene, tekel, parsin. Otsü ashir iba ya Aramaic nunger oshi liasü, olungtem liasü. Sa Aramaic nunger tashi temetetertemi ibaji mangatet, rateta meshitet. Mene, mene, tetezü, numbered, züngdangogo, züngtetogo. Naji iba ta shanga. Sür odangogo. Tekel ta asübaji sür odangba. Parsin tetezü lemdangba. O chuba, Tsüngremi ne yimli züngdangogo, züngtetogo, naji iba ta shanga, naji sür matura, anungji naji ne yimliji lemdanger, tangar nem agütsüra ta. Ibaji Belshazzar dang, ibaji rateta, tekai zülua toktsübaji, teka ka toka zülubaji, chubar jamir merjang ka, iyagi letra lirtemi jangja jangja angubaji, iba meaning ji parnok dang metetdaktsü. otsü ashir, Persian nungeri longbanger aliba, Babylon yimli amakba pa nung ya. Babylon nungeri merara aser odang maka toka ta asü. Wall tesashi. Euphrates ayong lir, iba tema nungjang wall lir. Mapang agia parnoki tzüji lenmang tasen ka lapoka yutsür, aliji tzü ayimba liji takong kümdaktsür, iba takong nungji ayong ayong arua ta asü. Persia nunger imaker, par yimti telung ya arudangji, otsü ashir, Babylon nunger, par nüburtem jagi, teka ama, ola tulu adoka ayimtena, parnokji agizüka ta asü. Pa nungji. Asen anema inyakba, asen tsükchir dang, asenoki tajungtiba nung sübur, tsüngkutepsü agütsüba amai na, traditional dress agütsüba amai. Persia nunger imaker arudangji, Babylon nunger jagi, teka ama pela südadang ola adoka ayimtena, parnokji agizüka koba, pa nungji. Belshazzar chuba pa nung tepset. Shibai tepsetar memetet. Otsü nung karibo ashir, par nübur yangbaji tepset. Alima nung lendong pa tekaji tsükchiri meketbanga yur, tamanger tali majunger, tanübo joko Nagaland nunga conference melitettsüsa, tangar arutsübaji pungmang, saka tangar maru yonga asen kisüng mungdi asünunga tenüng tena melener amungtsüba. Tsükchiri longbanger aliba mapang. Asenok benjong tasen tasen pura teta benjong nungji mapang indoktsü no. Kodang benjong tenzüktir, iya jemtsü bilemtettsü. Belshazzar chuba dang masü, na ya, ni ya, bilemtettsü. Abijemtsü shin 20 tukong 1 nung, taila tashi ka iya jemba ajanga agütsür. C version nungbo, iba laishiba teratetba nungbo, drinking makes a fool of you. Naji tamaji nisung kümdaktsür. Belshazzar chuba ja, ijema jema tamaji aküm masü no. Tsükchiri meketbanga yur, tsükchiri amakdang, pai kecha mesütettsü jenjang kati benarubaji, tangari masü saka pai pa sasa pai inyakba. Iba otsü yagi asenok dang tanep kechi shiner? Iba otsü yagi ne den koda jembir? Iba otsü yagi asen Aor lokti den koba tangatetba agütsür? Mene, mene, tekel, parsin. Tekel tetezü shirt odangba, Arabi oshi nung. Asen taküma Tsüngremi shirt odangra bangla, tsükchir nem bendanga agütsütsüsa, Tsüngremer shirt nungji matua lir ko. Tsükchiri longpanga lir ko de. Meketbanga ko. Longpanga toka ko. Lasa lasa, tanem tanemi dang nai vote agütsüba telok to agi, nai ayokba, nai na vote ayokba party to agi, asenok anema, asenoki meinyaktebatem inyaktsü, asenoki inyaktebatem meinyaktettsüsa, tia ka benarutsüdar. Longpanger koda, Belshazzar chuba ama, asenok ano Nagaland nungji benjong benjong dang pura teta munga ka züsang. Asenok khuret tulu lir sür nunga ode. Asenok tashi maiba onsarako. Asenok wano benjong dang merutsü asüng. Benjonga, Naga nunger ya, Aor ya, ita sapu no. Belshazzar chuba, Tsüngremer tanela standard nung maliasü. Tanü Belshazzar chuba mesüba taküm aika dang lir. Tanela standard nung metongra bangla, tanela standard nung atongtsü asoshi bushitsü ashi, kechiba benjong ayunger, kechiba benjong nung mapang indoktsü. Rom tapu 3 tukong 23, 24. Ajaki tai mena Tsüngrem sentsüwangshi matong. Saka Tsüngrem taochi ajanga na aser ni kümzüktsü akoker. Tsüngrem taochi ajanga na aser ni temenen tatokba angutsü. Saka Tsüngrem taochi ja temeshir asoshi dang asüngdong. Tatok meshitsü melena benjong amungba. Tatok meshitsü melena benjong puratetba. Tsüngrem dang aibelenbaji züngteta, aksüta bilemtsü melena, jaksateba, sübuteper. Benjong tasen purateta amungba. Telok nungjibo asenokbo meden liarongja. Tsüngremi Belshazzar chuba amaji ser odanger, ser nungji matura, tangar nem iba yimli ya bendanga agüja lir. Ano maneni jembitsü, nungja, asenok ashiyoktsüba, asenok anemba, party nembo, vote takütsüja, tamangersa akoksa lir. Tanü asen akoksar masü no, tanü küla tangar ang marudaktsür to. Asia Pacific Baptist Federation Mission Director ba ozü metemer kena külemi youth nung inyakba. Pa video recording ka yangi agütsür. Ni oa kinung jagi repranga lia, ai yabo kü metemerji ni video tangoker pa dang yokti. Saka ni video tangoker külenji kü mulungjang ya aru. Shitakbabo pa ya yangi arua amentsüla. Pai asenok den ya Tsüngrem o jembitsüla. Onok takinübabo aji committee bo yamaji bilem. Saka maidaktsü liasür. Indonesia lima yabo free entry ako India nunger atema. On arrival, nai na passport sayur bangla odang odaktsür ako. Saka Indonesia nungerbo yangi marudaktsü liasür. Kechiaser, yimsüji balalaji. Nai shimba party to agi marudaktsü liasür. Nai amangba telokji marudaktsü liasür. Aji tiyazü no. Aji ataloker masü no. Saka asenok ano benjong amurua. Real issue nungji asenok meteni. Asenokbo iba tia nung dang alitsü no ta asübaji. Temulungjang nung kanga shisa bilemer. Koma amangtsü. Ozüng nungbo temelaba kar, saka ozüng anema nung ta asüba government. Na yangji tenzüker masü no. Na tamanger ka sür nung, tamanger anema inyakdang, na ola matoktet ka sür masü no, miyoka toker. Belshazzar chuba ama, tamaji mapa ojang inyakdi. Tsüngrem dak idang meyipti süra bangla, Tsüngremi taoji agütsütsü. Iba tia dang nung ya ano tamajungba arutsübaji menua maka, Belshazzar chuba amaji dang südi süra bangla. Iba anogojibo na ya koda na dang ashitsü saka menua tokar asütsü. Iba anogo nungjibo evangelisttem, missionarytem, pastortem, tenükdak majung akümdangji, iba ya nai bena aruba koda shitsü, saka lushisübaji tasak asütsü, yimli sama tokra asütsü. Naibo iba tiaji mangur no. Tanü na ajung, tanü na ajung asaba jagi dang, ner dang junga lir bangla, na dang junga lir bangla, ner dang mapa ka ngur bangla, na dang position ka ngur bangla ta asüba jagi, asen yimli yoka chiti ma, tamashi. Babylon yimli Persia nunger yimakari meketbang ayur, nütsüng nüburbo tetsübur, nütsüng nüburbo teinyaktsü meinyakteter. Saka chuba aser par jamirbo kecha masü amai dang, ayong ayonga dang benjong benjong, benjong pura teta amungba chuba aser par jamirtem. Tanü Nagaland nung asenok yamai timtemer, missionarytem kimai tao majung, tangar arudi asenoka maidaktsür, NGOs tem koika foreign funding ajunga sütayur. Iba amai rishi kangshia toktsür, ano benjong benjong mongtima, oi, ka lenirtem, Nagaland lenirtem, bilemdang ama no. Ne yimliji sür odanger. Sür nungji matura bangla, lemdanger tangar nem agütsütsü ao, na matatsü ao. Babylon yimli nung, tsüren süta tsübu aliba, ozü chuba aser par jamirtemi, onok asoshi tajung kecha meinyakerji, arung ni, arung ni, parnok aji jang ni ta, teka matsükchirji, agizüksa asüng asenok. Masü, asenok nokdaktsü. Tsüngrem asenok den tena lir. Takoker Khrista asenok den tena lir. Arogoi maneni jembitsü, tamanger telongjem nung maneni iba osang sangdongtsü. Iba tongpang, iba tongpang nung, chubai mayongaka na aser ni aotsü. Iba tongpang nung, tsükchir anema asenoki nokdaktsü. Tsüngremi asenok nem tashi agütsütsü, Tsüngremi mulunga lir. Babylon nunger amaji dang repranga tatsü asüng. Chubai mayongerji ta dang nokdaka tatsü asüng. Mesüra bangla, ni kü yimli asoshi, kü nübur asoshi, ni nokdaktsü, Tsüngrem kü nem tashi koa ta, shibai shitettsü. Shibai iba tangatetba, iba shisatsü agi, Naga lima, asen lima, alima rangben asoshi tatishitsüsa kümzüka yutettsü. O tamangertemi, kanga dang khuretsa bilema, pei mulungjang nung Tsüngrem den jembia, Tsüngrem dang tashi meshitsü mapanga, tsükchiri meketbanger, amok merenba mapanger. Tamangi akoker, ken number 147, 147. Ken number 147. Asenok ajak külemi nokdaker Tsüngrem tenüngsang atendi. Tesangwa tenem nung alir Khristan temeranger, amang agi meketbang ta rara ya busua, tekübo ka lir tsükchirtem tashi agi rara, tamangi ali akoker, taochia senjo. Tamangi akoker, tamangi akoker, iba tamang agita alima kokteter, tsükchir koktesangsen pechi temesüng sokotsü, kotak nung alir teyari pa tenüng metettsü, tesangwa tenem nung jagi pa meim nung aotsü, Yisu nüng nung amang tsükchir aseni koktettsü. Tamangi akoker, tamangi akoker, iba tamang agita alima kokteter. Tulu ajak mendi. Tamang agidang, Khrista dak amangba agidang, tamang tashi tulu aliba agidang, iba alima tongpang kokteter ta asenoki angazükdi. Asen tamangba kong ali, asen jenjang kong aka, asen tamangba jenjang koi kolen lir, koba tia nung lir, tamang agi akoker sürbangla, kechiba asenoki makoker? Iba tamangji asen jung asütsüba. O, ni iba tamangji aginer ta. Ozü yimten yimsüsür dak onoki tamang kateta bilem, saka maka, parnoki meyakteter, parnoki makoker. Onok Khrista dak tamang katetba agidang, onoki tsükchir tongpangji akoktsü ta Tsüngrem dang tanübo shidi arung. Shibai noktakner noktakang. Shibai ayimtena sarasademer pai sarasademang. Pei mulungba nung Tsüngrem dang iba tamangji kü nem koa, yimakreri onok meketbangogo, onok tetsübu agi süngogo, tangar nem lemdang agütsütsüsa onok tia ozü yimli bena arua lir. Yamaji matalokner, Tsüngrem onok nem tamang koa, iba tamang jagi onoki ozü lima kümzükti ta. Tamangertemi, kokoa chichia Tsüngrem dang iba tamang tashiji meshitsü nüngdak. Shibai mulunger noktakang, shibai teka mudonger pa mulung, Tsüngrem dang tashi aser taochi meshia, tamang iba tongpang nung nokdaktsü, tamang Tsüngrem kü nem agüjang ta sarasadema, asenok ajaki shilem agia sarasadema, iba tekülem shibangdi. Hallelujah, Kibuba Yisu, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür hai. Ni Kibuba, onok mulungjang nung, onok shisatsü nung, tangar tangatetba agi onok mapang talaka anishidaktsüogo. Tangar tashi temetet agi, onok dang alia shiba purtemi, onok dang nungi timba rongsen bendena akaba purtemi, ozü Naga lima mapang talanga anishia arudaktsüogo. Tanübo Tanga state nung atalokba ama, ozü Nagaland na, onoki mulungba meinyaktetba lima ka küma aora. Tamangertem pai kati nai moatsü. Saka tsükchir den tembar kümer tamashi mapa inyakba. O Tsüngrem tsüngdang taktsüka. Onok rongsen benbuba, onok jenjang bushiba. Iba temenen nungi onok nai piladaktsütsü koka lir. O Tsüngrem, onok tsükchiri onok meketbang ao. Tang nisung ishikati timtem ajurur, saka rangben iba timtem kodang ajurudir, idangjibo kanga takoksa tulu asütsü. Mangdang makaba purtemi pei temeten yoka chir. Mangdang makaba purtemi pei lima memeim, pei jala jabaso koba tia nung tarutsü tia litsür meshitetba purtemi tanü benjong ayonga longsu longmen nung mapang indokba mapang ka. O Tsüngrem, onoki parnok nungi pila, ne dak tamang ayura he. Ozü tsürabur ya mangtetba tamang kechiba onok dak matoker. O Kibuba, nai onoktem taochi agüjang. Ni anir temenen taküm shia nem, ne kangkizü, kangki nung asüba, timatemba azü jagi, ozü temenen nai alangzük sür bangla, nai tatok agütsür. Onok meketbanga aliba tsükchirtem ya, Yisu tenüng nung maksüjang. Kibuba, ne dang sarasademer. Nai koba tangatetba ne chir nem agütsür. Ya asoshi ne dang pelar. Alima tia koba ajurudir ajuruaka, pei yimli mayokba, pei yimli tangar nem bendanga magütsüba tamanger asütsü. Tsüngrem, nai onok den jembiang. Mangli sangwali, Tsüngrem akümtsübutsü, Tsüngrem tashi nai onok nem agüjang. Iba khuret bener, ne nem tenüngsang agüja, iba tekülem ki toktsüdang, kodaker Tanela Temeshi, mangli sangwali, tia jang nung, onok den tenang mata, mepishia sarasademer, sentsüwangshi teti Kibuba, ne meyongdang sang. Amen. Memetetba Kibur Khrista aser